Hello guys, welcome back to Mamitha Tulu Vlogs channel. Ini friend barpad illag insene raja like so anche ini illag barpad so itana like adu wait mantu untula ಏತು ಫೋನ್ ಹೊತ್ತು ಅಯ್ಯಾಯಿ Oi, oi, mana banggaran? ini Thasma la baidhal పోయితో వద్దులా మళ్ళెంతలో ఇతే ఫుల్ కుజన్ మత కట్టిన వీడియో ఫుల్ రెడీ ಆಯ್ನಿ ಪೊಣ್ಣು ವಿಡಿಯೋಗೆ Ijawa yang ಅಂದಪ್ಪು ಹಾಯ್ ಪನ್ನತ Hi guys. ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಅಂಗಡಿಗೆ പോകുന്നിಲ್ಲ ಮಳೆಗೆ ಮ್ಯಾಗಿ ಬೋರ್ಡ್ಗೆ ಓಪನ್ ಹಿಡಿದು ಲೇಟ್ ಆಗ್ಬೋದು ಬಂದಿಲ್ಲ ಮ್ಯಾಗಿ ತಂದ್ರೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಮ್ಯಾಗಿ ತಂದ್ರೆ പോകുന്നിಲ್ಲ Hala fun होता है हाँ. Hala fun है. फोटोग्राफर अंशु कैमरा फोटोग्राफर Videographer bro. वीडियोग्राफर Thasma ಜೊತೆ Mamitha Booking sound experience. Thasma ನನ್ಬುಡ್ದು ಮುಕ್ಕೊಂದಿಲ್ಲ ದೊಡ್ಡ ತರ Kay korge. Apa kay korle? Kay korle. Kay korge. ಕೈ ಕೊಲ್ಲ Kay ko. Korean pata. ಒಂತ ಕಾಯಿ ತಲಿಂಚಪು ಬಕ್ಕ ಪಕ್ಕ ಆಗ್ಬಿಟ್ಟು ತೂತನ ಒಂಜಿ ವಿಡಿಯೋ Ah, tute. ಎಂಚ ಮನ್ಪುಜೆ ಒಟ್ಟಮೆ ಹಾಯ್ ಬೊಕ್ಕ ಎಲ್ಲ ಬತ್ತನ ಜೋರ್ ಕೊರೆಕ್ಟ್ Thasma ಇಲ್ಲ പോകുന്നില്ല ബൈ ബൈ ഞാന് ಬರ್ತಿಲ್ಲ ಒಟ್ಟಿಗೆ. Thasma ಇಲ್ಲ പോകുന്നിಲ್ಲ Bye guys. ബൈ ബൈ Bye. ಬಾಯ್ ಬಾಯ್